Czyli zobacz, mękę jest zobacz. O. O, to jest to garant. Bo parę wykończył, pa. See jäi peale, see jäi peale. Eraldi kuskil, pärapõrgust tellisin kuskil. Mul oleks ka laadjat või? No. Sa saad mudelist näidata mulle või? Professor. Perse küll. Väravata, väravast ees! Muldist jäi peale! Teine ääre nüüd ma vabasin. Keskele. Ja. Marek, mis oli? Ei, see jää peale. Aga kui ma niimoodi teen nüüd 3D-ne, tulen niimoodi. 3D-ne. 3D-ne. Karin, peaaeg! Neli minti lõpuni või? Oi, ise lõi ja ise lahti. Peale kohe. Ära on tõi tagumine mängi. Peale kohe. Ole! Ma maksin viimasel. Ma ka saan, et ta lähen tööle, siis ma tahan kohe, kui lähen tööle, ma tahan kirja panna hakkama tegema. See on hea, kui niimoodi teha, kui keegi ei näe vastu. Teed püksi lukku lahti. Teed püksi lukku. See saab midagi.
Ja see koht oli ikka niimoodi hea, jah? Ei, jah, lihtsalt kaks nõrg. Vahel, vaatame, tavahel mängin lihtsalt, lihtsalt vilen. Mängi! Me peale! Pane uis! Milline? Sa teed pilti või videot? Aga Mardus, milline? Sa teed pilti või videot? Videot? Kus kohad? Raun! Ja see... Mis sõtli on? Ma olen prema... Väga ilus mäng oli, ma õigel ajal kohale jõudnud, aga ikkagi. Ma eritsin, et ma jõuan, aga noh, kala oli parem. Kala oli